بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца дарс тун букӀана аварагасул хӀадис бицунелъул, гъоб инсан вижиналъул этапазул, гьединго гъоб инсанасул ункъо моцӀ эбелалъ ургьиб гӀараб мехаца ункъо калима амру гьабула БетӀергьан Аллагьас гъосие хъвазе, гъосул ризкъи, гъос кигӀан заман дуниялалда базе бугеб, гъос гьабизебги гӀамал, гьединго гъосул хвалда ва витӀунищ ккезе вугев, мекъсайищ ккезе вугев. Гьал рагӀаби абун хадусан аварагас гьедизеги гьедун абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «فوالذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع». Аллагьасдалъун гьедун абулеб буго, лагълъи гьабизе мустахӀикъав жив гурони гьечӀев АллагьасхӀаги, нужер цояс гьабулила гӀамал, алжаналъул агьлуялъул гӀамал, ай лъикӀаб гӀамалха. Нужедаги гьеб алжаналдаги гьоркьоб цо зирагӀ, гьабулха гӀункъ-рукьалъул расстояние, локоталъулха, мисалалъе, 50 сантиметраха, ледагӀан жо хутӀизегӀан. Ай гьалъул магӀна, нуж уже гьаб дуниялдаса ине гӀагарлъизегӀан, ахираталда инеха дуниялдаса. Гьелъул гьедин абураб жо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, локоталъул расстояние нужеда гьоркьоб хутӀизегӀан, нужедаги алжаналдаги. Ай гьедагӀанги дагьа заман дуниялалда нужер хутӀизегӀан нуж гъоб дуниялде нуж гочинелде. Гьеб мехаца, فيسبق عليه الكتاب. Гъосда тӀад гьеб мехаца бергьунила гъоб эбелалъ ургьиб жинде хъван букӀараб хӀукму, къадар, فيعمل بعمل أهل النار, гьагъаб хвалде гӀагарлъарав чиясги гьеб мехаца, хвезе заман щолавго чиясги, гӀурмиялъ лъикӀлъиги гьабунха, мисалалъ. Гьеб мехаца гъос гьабулила жужахӀалъул агьлуялъул гӀамал, жужахӀалъул агьлуялъул гӀамалги мунагьал, мунагьал батӀа-батӀал рукӀунаха, мунагь, мисалалъе, куфру, чи куфруялде кколел жал гьари, кӀудиял мунагьал гьари батӀалъи гьечӀо. Гьебги гьабун, гьагъав чи жужахӀалъуве лъугьунила къиямасеб къоялъ. Гъоб хобалде жанибеги къиямасеб къо чӀезегӀан, гъоб жужахӀалдаса гордо рагьулила гъоси. ТалихӀ къин жинде хъварав чиха. Гьедун аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, лъикӀаб гӀамал гьабулаги вукӀун, хвезе заман щолеб мехацаги гъоб квешаб гӀамал, жужахӀалъул агьлуялъул гӀамал гъов чияс гьабулила, гьагъадин гъов чи хвезеги холила, жужахӀалъувеги унила. Ай, хӀал гъов чиясул хисулила, квешалъубехун. Гьанже хӀал хисиги чиясул лъикӀалдаса квешалъубехун хвалда цебе кӀиго батӀа букӀунеб бугоха. ТӀоцебесеб жиндир хӀал хиси куфруялде, Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдаса. Куфруялде кколеб жо чияс гьаби, хвелалда цебе, хвалда цебе хвезе гӀагарлъараб мехацаха. Гьанже куфруялде кколеб жо чиясги гьабун, гьагъадилан чи хвани, чӀван къотӀун гьагъав чи абадияб жужахӀалъув вукӀуна, тӀокӀав къватӀиве гъосул вачӀинеги вачӀунаро. КӀиабилеб хӀал хиси чиясул букӀунила жив фискъуялде ккезарулеб жо гьабиялдалъун, ай, мунагьал гьариялдалъун хӀал хиси. Мисалалъе босани, кӀудияб мунагь гьабуна чияс. КӀудияб мунагь чияс гьабуна, гъоб кӀудияб мунагьалдаса тавбу гьабилалде чи хвана. Гьав гъоб жоялъуве, жужахӀалъуве лъугьуна гьав, гьасда Аллагь гурхӀинчӀони. Гьагъа мунагь чуризегӀан жужахӀалъувги вукӀуна гьав, амма абадиялъ вукӀунаро. Мунагьал чурун хадусан, гъоваса къватӀиве вачӀуна, алжаналъувеги лъугьуна. Гьедилан абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гӀаксаги, аварагас абулаго: «وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع». Гьедин нужер цояс сахаб гӀурмиялъ мисалалъе босани, ЖужахӀалъул агьлуялъул гӀамал гьабулеб букӀунила гъос, хвалда битӀун ккей, цинги бахьи бугевлъун гъов вукӀин. Хъван гъосие батани, гьагъаб хвалде гӀагарлъизегӀанги гьабулила гъов чиясул. Гьеб мехалъ гъоб жинди, гъоб эбелалъул ургьиб жинди хъвараб гъоб, кин гъосул гъоб хвел букӀине бугебали, гъоб бергьунила, лъикӀалъувехун чи хисулила. Алжаналъул агьлуялъул гӀамал гьабулила гъов чияс. Мисалалъе босани, жиндирго мунагьадаса тавбу гьабун, я капурав гъов вукӀун ватани, ислам босун, я мунагьада тӀадчӀарав чи вукӀун ватани, кинабго гъобги тун, пашманлъун, Аллагьасе хӀелун, тавбу гьабун, лъикӀалъувехун вуссин. Гьагъадилан алжаналъувеги лъугьунила гъов чиха. Гъоси хъвараб гъоб къадаралдалъун. Жинде гъов малаикас талихӀ бугевлъун хъван букӀун батани, БетӀергьан Аллагьас чиясул ракӀ лъикӀлъиялдехун буссинабулила хвелалде цеве, хвалда витӀун ккезе гъов вукӀинеха. Амма жинде талихӀ къин хъварав чи, Аллагьас гьелдаса цӀунеги, гӀаксалдагиха. Гъоб ахиралда гъов малаикас хъвалеб гъоб бахьи бугевищ вукӀине вугев, хвалда мекъсайищ ккезе вугев, гьалда хадуб бицараб жо буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанчи гъоб, гьелъул хӀакъалъулъ къисаби рукӀуна, гӀалимзабаца рачун гӀажаибал къисаби, гъоб лъикӀлъи гьабулаги вукӀун чи ахиралда гъоб, ахир гъосул мекъса ккеялъулги, гьединго квешлъиялдаги вукӀун ахир битӀун ккеялъулгиха. Цо бусурманчи вукӀунго, жинде кутакалда насранияй, цоги миллаталъул христианай жинда йокьун йикӀараха. Гьанже йокьун йикӀарайги щун гьечӀо гъоси, гьав бусурманчиясе. Унтун вуго хвалил унтиялъ. Гьаб буго бицуна чи ахиралда витӀун кколеб куцги мекъса кколеб куцалъулгиха. Унтун вуго чи хвалил унталица, гьас цинги жиндиго абун буго: «Гьай, пуланай гӀадан кутакалда гьаб гӀурмиялда жани жинде йокьун йикӀана, жинде гьей щвезеги щвечӀо гьаб дуниялалда. Жив исламалда хвани, гьав бусурманчилъда, жив исламалда хвани, ахираталда жив гьейгун дандчӀваларо, гъой бусурманай гурелъулха». Гьагъаб бакӀалъ хвелалде цеве гьав чияс гьав насранияб дин босанила гьас. Гьав насранияб диналда хвезеги хванила. Гьанчи гӀаксалда гъосие гъой йокьун йикӀарай гъой гӀадан. Хвалил унталица гьай унтараб мехалца гьалъ абунила жиндиго гьединго: «Пуланав чиясе жий кутакалда йокьун йикӀана, амма гьесие жий щвечӀо гьаб дуниялалда. Жий хӀинкъун йиго, жий гьаб насранияб диналда хвани, ахираталда гьевгун данделъиларилан», амма гьалъ ислам босанила хвелалде цеве. Исламалдаги хванила гьайха. Гьединаб гурдаго релълъараб къиса буго, дов Византийский империялде жаниве лъугьарав бусурманчи, дова пуланай гъойго гъоб насранияб диналъул гӀадан йихьарай гьасда, кутакалда гъолъухъ рокьиги ккараб, гъой гьарараб мехалъ гьасие кьечӀей. Гьасиеги гъоз отказ гьабураб, шартӀги лъураб: «Дуца жедер дин босани, насранияб дин босани, жедеца гьай яс дуе кьезе йиго». Гъос жавабги кьура гъозие, ай насранияб дин гъос босараб, гъой яс щвеялъе гӀолоха. Цинги гъов жедерго гъов, дов попха. Довги вачанила гьасухъе, гъос цинги насранияб динги босабунила гьасда. Гьанчи гъоб рагӀараб мехалъ гьагъай гъосие йокьун йикӀарай гьагъай насранияб диналда йикӀарай гъой гӀадан яхъанила къватӀие, гъосул гьурмаде хӀацӀцӀу тунила гьагъав чиясул. Гъолъги абунила: «Балагь бугила дуе. Дуца хӀакъаб дин танила, гьай насрани гӀаданалъе бугъдин абула, шагьваталъе гӀоло. Жинца кинила телареб батӀула мекъаб дин, абадияб нигӀмат жиндего щвезейилан», гьагъаб бакӀалда цебе шагьадат битӀанила гъолъ гьагъай гӀаданалъха. Гьагъадин букӀунел гьаб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъоб хӀадисалда абулел рагӀабазе магӀнаялъе баян лъун бачӀунабха. Амма гӀалимзабаца абула, БетӀергьан Аллагьасул гӀатӀидаб рахӀматалдаса, нилъеда гурхӀиялдаса бугила, гӀадамал квешлъиялдаса лъикӀлъиялде хиси цӀакъ гӀемер букӀунила. Квешлъиги тун лъикӀлъиялде гӀадамал рачӀинха. Амма лъикӀлъиялда вугев чи, Аллагьасе мутӀигӀ вугев чи квешлъиялде гъов хиси, гьеб цо цӀакъ надираб, редкий жо бугила. ЦӀакъ дагь букӀунила гьеб, гьебги букӀунарила чӀахӀиял мунагьада даимлъарав чиясе гурони. КӀудияб нигӀмат гьечӀищ гьеб Аллагьасул нилъее бугебха. Гьанчи гьеб хвалда мекъса ккеялъе, чи хвалда мекъса ккеялъе чанго сабабалги руго, диналъул вацал, нилъее ругел. Цо гӀалимас абулаб буго, хвалда мекъса ккеялъе сабаблъун кколел гӀамалал ругила, Аллагьас нилъедаса цӀунайги, ункъо. ТӀоцебесеб бугила чи хвалда мекъса ккеялъе сабаблъун ккезе рес бугеб какидехун кӀарчанлъи чиясаб. Ай, гьеб как базе чиясул кӀвахӀаллъи. Гьабги мунафикъзабазул гӀамал буго. КӀиабилеб бугила гӀакълу хисизабулеб жо чияс хӀалтӀизаби. Мехдизабулеб, гӀакълу хисизабулеб жоха. Лъабабилеб бусурбабазе зарал гьаби. Ункъабилеб эбел-инсуе гӀакъуба кьи. Гьеб ункъабго бугила. Гьаб машгьураб къисаги буха лъул, гъоб эбел-инсуе гӀакъуба кьиялъул хӀакъалъулъ. АсхӀабзаб рачӀуна аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде: «Я Аллагьасул Расул, пуланав гӀолохъанчи вугила хвалил унталилъ». Хвалил унталилъ вугев чиясда аскӀоб бугоха ла илагьа иллаллагьил абизе суннатаб, гъос абизе букӀин хвеледе цеве. Жидеца гъодин абулаб бугила, гъос абулаб бугила жинда кӀоларилеб абизейилан. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьаб дуниялда вугеб мехаца гъос абулеб букӀарабщинаб, ай, гъо бусурманчи вукӀаравщилаха, букӀанила абулаб. Вахъун аварагги асхӀабзабиги рахъуна уна гъов чиясухъе. Аварагасги абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъосде: «Я гьав гӀолохъанчи, дуца ла илагьа иллаллагьила аби». Гъос абула, жинда кӀоларилеб абизе. Аварагас абула, щай дуда кӀолареб? Гъос абула, щайгурелъул жинца жиндирго эбелалъе гӀакъуба кьолаан, эбелалъул адаб тарал жо гьарулаан. Аварагас абула, гьей дур эбел чӀаго йигищила? Йигила абулеб. Гьанчи гъолда хадубги ритӀун ячун ячӀуна эбел. Аварагас гъолде абула, гьав вас дур вугевщила гъой эбелалде, гьалъ абула вугила. Цинги абула аварагас, дуда кинила ккола? Мисалалъе, гьаб дуниялда жаниб кӀудияб цӀа боркьанила. КӀудияб цӀа боркьанила, дудеги абула бугила, гьаб дуниялда жанибха. Дуца шафагӀат гьабичӀони, гьав дур вас гьав цӀадав рехизе вугила, гьаб дуниялдавги цӀадавеха. Дуца щибила абилаха? Гъолъ абула, гьеб мехалъ жинца гъосие шафагӀат гьабулилаха. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дуца Аллагьги нугӀлъун ккве, цинги нижги дуца нугӀлъун ккве, мун гьев дур васасдаса рази йигилан абун, ай тӀаса лъугьанин абунха. Гъолъги абула, жий тӀаса лъугьанила, гъов гӀолохъанчиясда ла илагьа иллаллагь абизе кӀола, гьагъадилан гъобги абун рухӀги бахъула гъосул. Хадув аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «АлхӀамдулиллагьиллази анкъазагьу минан нар». Рецц бугила гьев Аллагьасе, гьев гӀолохъанчи жинца цӀунарав жужахӀалъул цӀаялдаса. Гьагъадин гъов хун вукӀаравани, хвалда мекъса ккеялъе сабаблъун кквелаанила гъоб абураб жоха. Гьединго гъоб хвалда мекъса ккеялъе сабабалдаса бугила Аллагьасукьа хӀинкъиялъ чиясул бадисан магӀу бачӀунгутӀи. Гьебги бугила гьелъул, гьелъие гӀаламатха, гьеб сабаблъун ккезабиялъул жо. Гьединго ракӀалъул хъачӀлъи. Цинги гьединго дуниялалда жанив, дуниялалдехун кутакаб рокьи чиясул букӀин, дуниялалда жанив тӀерхьин, гъоб жиндир гъоб дуниялалдехунги рокьиялъул кутакалъ жиндир хьулал халалъи, ай хьулал халалъи дуниялалдаса хвезе чиясе бокьунгутӀи. Гьебги бугила. Гьединго абула буго, талихӀ букӀиналдаса, ай хвалда витӀун ккеялдаса сабаблъун бугила бусурбабазе лъикӀал гӀадамал жинде рокьи, гьезда аскӀов жив вукӀин, лъикӀал гӀадамазда, Къуръан цӀали, сордо борчӀи, гӀалимзабазда аскӀов кӀуси, ракӀ тӀеренлъи чиясул, хъачӀлъиялъул гӀаксалдаха. Гьединго абулаго, талихӀ букӀиналдаса, хвалда витӀун ккеялдаса бугила мун Аллагьасе мутӀигӀлъи. Мун хӀинкъи Аллагьас мун нахъ чӀвалевин абун. ТалихӀ къиналъул гӀаламат бугила гӀаксалдаха. Мун Аллагьасе гӀасилъи, мун Аллагьасе гӀасилъи, гьелдаго цадахъ дур хьул букӀинги БетӀергьан Аллагьас мун къабул гьавилин абун. Жиндир Аллагьасе хьул бугилаган Аллагьасе гӀасилъулев чи. Гъодияб абулаха жуго жинцаго ккейилаха. Гьебги бугила. Гьединго хвалда витӀун ккеялъе сабабалдаса бугила щибаб фаризаяб какалда хадуб Аятул Курси цӀали, Аллагьулайлаха. Гьединго Аманар Расул, Суратул Бакъараталъул ахиралда бугеб аятал гьел цӀали, Шагьидаллагьу цӀали, цинги Къулиллагьумма маликал мулк гьеб цӀали, Къулгьу цӀали, Къул агӀузу бираббиннас, Фалакъ цӀали, АлхӀам цӀали, щибаб какда хадуб. Гьебги сабаблъун букӀинила гьав чи хвалда витӀун ккеялъе. Гьав рухха нилъеца щибаб азкарал какда хадур гьарулел. Гьединал кутакалда кӀвар бугел жал нилъеца щибаб какда хадуб гьабулебха? Нилъеца кӀвар кьезе кутакалда мустахӀикъав, нилъее батӀа-батӀа рищун гӀалимзабаца данде гьарун ругелха. Гьединго буго хвалда чи витӀун ккеялъе кутакалдаго нилъеца цоги кӀварабзе кколеб какие чурун хадусан гьабулеб дугӀа. Какие чурун лъугьун хадусан гьабулеб дугӀа гьечӀищха? «Аллагьумма жгӀални», цин шагьадатги битӀунха. «Аллагьумма жгӀални минат таввабин ва жгӀални минал мутатӀагьирин ва жгӀални мин гӀибадика ссалихӀин». ЛъугӀинеаха. Гьеле гьеб дугӀа гьабиги хвалда витӀун чи ккеялъе сабаблъун бугила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.